Pennod 3. Gwaedd o ing. Daeth dros ei gwefus. Nid oedd gan morfydd, ond un ffrind. I'r hon y buasau yn arfer ymddiriad ei chyfrinion. Y ffrind honno oedd Naomi ei llawforwyn, ac an fod Naomi yn gwybod mwy na morfydd am gymydroldeb yn Nerin Owen, ac wedi cael ei hargyhoeddi yn llwyr na fuasau yn dychwelyd mwyach i hafod ysgyfain. Gwnaeth lawer cynnig i bonhau ei ffydd ynddo ac i leihau ei gorhoffedd ohono, a gwnaeth lawer ymgais yn y diwedd i'w perswadio i gesio byw i mwyn ei hun, a'i thad, a'i phlentyn bach, ac mwyn caredigrwydd. Ond ni allasai morfydd gyduno a chais Naomi yn yr ystyr hwn, beth bynnag oherwydd ei bod yn demlo yn anghenrhaid am gari y diwynydd moethus, o gymodi ei dyletswydd a'i hebylys. Yr hwn yw y diolchgarwch anffodus ymae benyw ieuanc, dyniwed bob amser yn ei demlo tuag at y dyn sydd wedi ei dysgu i gari am y tro cyntaf. Yr oedd y cwbl a dywedasai Naomi yn ar wrth morfydd am ei ffriod eog yn gydfwriadu i gyffroi ei chalon tuag ato gan ei wneud yn fwy annwyl iddi. Priodolau yr achos o'r arflwydd oedd wedi digwydd iddi i ryw weithred neu weithredoedd allasai hi fod wedi gyflawni ac edliwiau iddi ei hun ei bod wedi credu y buasau caru ei ffriod yn ddigon i wneithio'r iddo yntau ei caru hithau. Yn yr un modd, ei bod wedi esgyluso y talentau o rhai yr roedd hi unwaith hytrach yn goegfach, ond y rhai sydd yn llitho ac yn dynnu ac yn aml yn dal gafal mwy cadarn na gwadalwch yn y cariad dyn, o'r hwn y mae ei fallter yn cael ei fodloni ganddynt. Penderfynodd morfydd yn awr i wisgo yn fwy dillynaidd, am ei bod yn credu ei bod wedi cael allan y dergelwch o ymddangos yn fwy cariadysol yn ngolwg ei ffriod. A penderfynodd hefyd dychwelyd at ei thelyn a'i barddoniaeth a'i caneuon a thynau dagre lawer o lygaid ei thad wrth ganu y pendillon a ganlyn, a'n gyda pendillon prydferth taso yn y rhai ymau a'r muda yn galw Rimaldo yn ôl. Can morfydd. O Nerin, paid am gadael, teret eto yn dy ôl. Gad im weld dy wyneb siriol, gad im nythu yn dy gôl. Nid y drwg a wnaethost i mi, sydd yn poenym meddwl brau. Ond y serch a rodaist arnaf sydd o hyd yn mynd yn llai. Un diwrnod, tra yr oedd morfydd yn canu y penillon yma ac yn chwarae y cydfynediad ar ei thelyn, daeth ei thad i'r ystafell heb yn wybod iddi, a phan roedd yn parablu y geriau. Nid y drwg a wnaethost i mi, sydd yn poenym meddwl brau. Torodd allan i wylo yn chwerw iawn, nes roedd ei chorff yn ysgwyd fel delyn yn awel yr hydref. Syrthiodd ei ffen ar ei dwylaw, a rhoi oeddynt o hyd yn gyfalid yn llunynau y delyn. Aeth ei thad ati a gyfelodd ynddi, a wylodd ynddi fel plentyn bach. Morfydd annwyl, meddai. Rhaid i chwi bedio canu y can hynna eto. A mae y geriau yn torri fy ngalon yn lan, a roedd yn gweled yn ar pan y mae wedi myned yn rhy diweddar. Fy mod wedi esgyluso gyflawni fy nileswydd tuag atoch, oblegyd mi ddylyswn fyny gwybod mwy o hanes a Nerin Owen cyn i mi caniadau iddo i'ch priodi. Atebodd morfydd gan ugian. O fy nhad annwyl, peidiwch a wylo, ac mi deiaf ennau, fod Nerin wedi ymddwyn mo anhellwng tuag ataf, a roedd yn fodlawn i aberthu fy mywyd mwyn fy maban bach. Ond ymae yn dda gennyf fod fy mam annwyl wedi marw, ac wedi cael myned i'r nefoedd yn hytrach nac iddi gael byw i fi gweled yn y sefyllfa resynus a roedd ynddi yn bresonol. Yr ydych yn meddwl ynddi, meddai yr yswain, gan sychu ei lygaid,
fod eich mam wedi cael myned i'r nefoedd. O ydwyf, meddai morfydd, ac mi fyddaf yn dychymu yn aml fy mod yn ei gweled yno ac yn hyraithi am gael myned ati. Sut le yw y nefoedd yn ôl eich tib chwi, morfydd, meddai yr yswyn darchefn. Wel, mi fyddaf yn dychmygu mae rhyw ystyflaeth mawrion airaidd sydd yno, yn llawn o bobl dwliol ac yngylion a rhai hynny i gyd yn canu yn orfoledus. Mi fyddaf hefyd yn dychmygu fod rangelion yn tynnu darllen o bob mam dda ac yn ei osod ar pared i hongian ac mae darllen fy mam yn sicr o fod yn ngolwg bob amser heblaw miloedd o rei eraill o na chawn i a fy maban bach fyned at fy mam anwyl. Rhaid i chwi beidio bod mobrydd glwyfus a hynna, atebau yr yswain gan gwasgu at ei fynwes ei ferch a'i baban o'r hwn oedd newydd gael ei godi o'r cryd. A fyddach chi yn darllen eich Beibl yn aml, forfydd? O byddaf ac mi fyddaf yn cael llawer o bleser wrth darllen yr unfed ar 15, a'r alfed ar 15 o'r Efengyl Iowan, y trydydd ar 20 o Eseia a llawer o'r Salmau. A fyddwch yn gweddio yn y dirgel? Byddaf, mi fyddaf yn gweddio bob nos a bore, nall ai cyn neu ar ôl i chwi cadw dyletswydd, ac mi fyddaf yn gweddio lawer gwaith yn y dydd, canis yr oedd fy mam wedi fy nysgu i wneud hynny pan yn ieuanc iawn. Mi fyddaf yn adrodd y weddi gyntaf a dysgodd i mi erioed bob nos wrth fy ochr fy gwely. Sut mae y weddi hon? Morfydd, gofynnau ei thad. Yna rhododd ei dwylaw am bleth, a gwediodd fel yma. Fy nhad, o'r hwn wyt yn y nefoedd, derbyn fy niwch am bob daioni a derbynais oddi ar dy law heddiw. Diolch i ti am fy mwyd a fy dillad a phob cysier daiorol arall. Gwnau mi am blentyn da, a maddau i mi am bechu an dy erbyn. Cofia am ein gwellion a'n morwynion, a dyro ras iddynt i fyw yn dywiol, a chadw ni i gyd fel teulu rhag pechu an dy erbyn. Bendithia fy nhad a fy mam a chymer ni oll yn dy ofal tadol heno, a chadw ni rhag bob newid. Dy gwsg ysmwydd dyro un hamrantau a chanata i ni gael codi y fori mewn iechyd. Cofia am yr ysgol Sul am bob man. Bydd gyda'r cynadwyr sydd wedi myned i'r gwledydd tramo. Maddau feiau ei gelynion a chadw wynt bob amser rhag syrthio i'w dwylaw. Hyn arwydd yn ofyn i ti, erwyn Iesu Grist. Amen. Ni diwedodd yr yswyn yr un gar am bellach wrth morfydd. A rha yr oedd yn sychu a dagrau oeddynt yn treglo fel perlau bychain dros ei gryddiau. Roddodd ei ffen i orffus ar ei fynwes ac aeth i gysgu. Ond yr oedd yn orchnedio yn drwm o hyd, ac yr oedd bob ochnediad a roddasau yn myned fel saith at galon ei thad. Ar ôl ei morfydd dyffro aeth allan o'r ystafell. Cododd ei thad ar ei traed ac aeth at y benillion a'r gydoriaeth a ganasau morfydd pan y daeth i'r ystafell. Ar ôl iddo sylwi arnynt yn graff, gwelodd mae hi oedd wedi ei cyfansoddi ac y mae yn fwy hawdd i bob tad temladwy. Dychmygu beth oedd ei demladau nag ydyw i ni gesio ei ddisgrifio. Daeth o hyd i'r benillion Saesonig a ganllun hefyd, a gwelodd ei bod wedi ei cyferio at Aneurin Owen. The deserted wife's lament. Can the voice of reason reach you in the midst of frantic joys? If it can, let it teach you what my peace of mind destroys. Gyda rhai hyn hefyd, cafodd y gan canlynol. Talk to my heart, O winds.